Adrine Katusiime owaaburira omu kushaba kw'eriizooba yaagira ngu okwetwaza kurungi nikyo abashweraine bashemereire kwebembeza omu maka gaabo hakakurataho okugumisiririzana. Twaza gye. Mwetwaze gye ensi tiyaanyu eshaaha yoona noorabaho haine obu bariyo nibatabuka. Obucureezi. Mbwenu waacureera abantu tibakugira ngu mukanangana ngu bacureire. Bakakureeba nibookora abantu nibakwegomba. Okugumisiriza. Okugumisiriza ensi egumire ab'eishe-emwe abaahitsyamu emyaka kinaana nibareeba omukaaga nshanju nibo bakumanya ebi barabiremu kwonka okugumisiriza n'omukazi n'obu oshweire okareeba oti abaire atari we kwonka okamugumisiririza mukibaire musereburetinga emyaka makumyana buri omwe akabegomba ebi murabiremu bihikire omu shanduukye yanyu okwo enyima nimwe mukubimanya. Engira egi Yaakwata baingi omu babiro. Zibe n'ogu muheereza waawe Adwin ou atuheereza ekigambo kyawe. Mbabazi ezo zibe na n'aba boona abaakihurira. Aha izooba niryo rimwe, baaba nibakuza ekiro kya Mariamu kandi amakanisa ana agarikukora oburiisa obu gazinduka emishenga. Nigwegyesa abakazi n'abashaija na munonga abantu abari omu bufumbo ahabw'okureeba ngu amaka bagakwatanisa kandi bagumisiririzana okuhitsya Ruhanga aribatuura nk'oku baaragwire. Nitwega bingi kandi nibitureetera entunguuka. Oyega emicwe, okorora abaana nk'emitwarize oku erikugamba kandi n'abantu abakwetoreire kuganywamu omu kwetwaza kwawe. Omugande, abaikiriza omu maramizo baaraburwa obutagaruka kugirirana eitima hamwe n'eihari. Ebi n'ebirikukiraho byagambirwe ahari Rwakasheegu Church of Uganda omuri Nyabushozi Kiruhura aha mukoro gw'okwemeka omubuurizi waabo omu butongore. Omugisha gwa Ruhanga Ow'obushoboorozi bwona, Tataitwe, n'Omwana, n'Omwoyo Orikwera, gukugumeho, gukubaasise, gukwebembere. Ekigambo ky'obucureezi, Ahatari mbabazi za Ruhanga emitima yaitu y'abasiisi etuura etarikwendezana nikwo twahangirwe. Nambwenu ku orikugira omuntu, ku orikugambira omuntu oti nanka ente ze zikanyire, mm mbwenu shi ka, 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 manya omukazi akareeta eze owaabo ezi bamuragire, omukazi n'owooha? Oba ogira ngu oinemu ez'omukazi, omukazi n'owaawe? Obwo gaitsireho emigyenzo y'okwemekwa kw'omubuurizi, haabaho okubatiza, okusiima, n'okurundaana sente za bwombeka y'ekanisa. Namba ya mukaaga, twasiima ahabw'okushanga ngu naitwe abakiriho abahuriire, naitwe turiho tuhuriire. Kandi obu Ruhanga ahaire abazaire, omuzaire wangye akiriho. Mukama asiimwe. Twasiimisa enimi eri aho Rose, abo abagireebireho bagireebireho, abatakagireebire nibaija kugireeba. Omubuurizi, Tuhikire kugira abaana batarikushoma, boona bahikire kuba nibaza omu mashomero, nkaitwe abakyebezi b'omu kanisa tuhikire kurya enguzi. Abaana tubagireho tubagirweyo. Omwana waawe naagyenda aija nyekiro torikumubuuza ahu arikuruga. Obu arikugyenda torikumubuuza ahu arikuza. Eza Bwombeka harugamu ezirikweshumba omuri miriyoni emwe n'emitwaro 40. Ndi Stuart Twinomujuni na Sande K. William.